Эфирде Республикалық радионың оғай бөлігі. Үйіңізге яқшылық бәлі юлдасылар. Заман сөлі 12 сәт 10 дақиқа. Бәлі балалар, сөлі сізге Юсуф Сазаруповтың «Оның біреу еспесін» деп аталған ертеңгісін тыңламаға шақырамыз. Бұл ертеңгіде қатынсушылар, Язушы, Әлеушін, Серкебайдың қызы, Байбеше, Серкебайдың пішесі, Эм Серкебай, Байкісі. Соныман сәбилер, радиоприемниктерінің янына ерулі олтырыңыз, біз ертеңімізді баслаймыз. Бұрын-бұрын заманда, яйдақ шөлдің қырында, даңғылдың ортасында, су төрменнің қасында шал чегерткі деген ауыл болыпты. Сол ауылдың адемлерінің қызғаншықлары, обырлықлары бірінен бір озып, соңында ауылдейлікке айланатаған еді. Ене сол ауылда өмірінде болмаған әжейіплік туылды. Ол әжейіплік тек шал чегерткіге туылды, басқа ауылларға да еткен екен. Ауылдан ауылға, атадан балаға, айеден енге көшіп, біздің күндерге маға да еткен. Айтаяғым, бір айдың бір күнінде шал чегерткіге бір әлеушін келеді екен. Аш, яланғаш, арған талған адем, ауылда тоярман деген болса да, еш біреуден бір түйір зат таппай, шоқырақтан еуініп, аш қарына су ішіп отырыпты. Суяғадағы теректің салқымында тыншайып кетейім деп тұрғанда, оның янына ауыл байларының ең байы Серкебайдың қызы келе қойды. Ақай, яқай! Оны? Күнің яқшы болсын, ақай. Яқшылық көр. Қаяқлардан келесін, ақай. Яханемнен? Ва, неге шамға аласын? Шам алмайман, сорауыңа яуап беремен. Ашуынды яуап болат, ағаным. Яханының әдем қайыққан деп, өмірімде де естіген жоқпын. Аше не етейім, сен естіпеген затлар дүниеде бек көп. Тоба-тоба, яханымнан қайтқан сондай еңіл болса қалғандар дүниеге қайтпайдылар. Еңіл деп кім айтады? Онда ақша керек, бек көп ақша. Ақша ма? Аше янмау, ақша әлі үстіңдегі киіміңді бермеге керексін. Омаса сені тегін жіберейін деп тұр. Мен де өмір-өмірі әлі үшін болып үрге жоқпын. Тереклі шоңқыр ауылда бек бай адем болып яшайтаған едім. Ла, бұрайны медзаттар айтасын, аққады үшіні созатлар. Әлбетте үшін сені алдамаға мен не қайыр көрейім. Келімді кім біледі, инанмасаң инанма, мен кетейім, ал, яқшы ұлпан қал. Яқшы олға бәл, менде барфанамға бұқаварды айтайым. Сол сөзлермен Серкебайдың қызы үйіне үйіріп барып, әлеушінен есткен анасына екпей-төкпей айтады. Анасы басында инанмай, күлейді. Соңында екі көңіл болып, әлеушінді тауып, әкеліңіз, дейді. Бір-екі тақиқадан әлеушін байбішедің үйінде болады. Хош келдің, кел, шық төргі. Қызым, қала аса келеш, қонаққа. Сау олыңыз, Алла разы болсын сізге. Ля, Аллада сол сәтлей маға разығы болған ниеткен мен дау. Яне қонақты сыйлайтаған әдетіміз құрғаным. Қала мынау балдан ұртлаш. Эх, ене сүйтіп, мұна еттенді біраз қабаш. Бек сау олыңыз, байлығыңыз өсе берсін, үйдің иесі кімді? Үйдің иесі белгілі адам. Уай-уай ыржақ тамғадың, заңыраған қыржақ өзегінің, яулары қорқыстатаған оржақ тұқымының айтулы ұлы Серкебай. Ашей қарындас, Серкебайдың саулығы берік болсын, сыпаңыз сосы ару қызының тойына шықсын. Аузыңа май түссін, игі адемнен игі сөз естесің. Сенің игілігің үшін болартағы Алладың сүйір құлы болғаның. Алладың сүйір құлы екенімді білген екесің. Аше, соны естіп туылма, сені үйге шақырғаным. Бір сұраям бар. Сұра қарындас, бірде тартынма. Яханемнен қайтқаның үшінім. Ол үшін, үшін. Ах, былтыр Асанымыз өлген еді. Асан дегенің кім еді? Тұңғыш ясымыз еді. Ах, қара боран, таза бойлы, сынлы, қайдай ару яс еді. Тек біраз опан еді. Асан дейсіме, Асан, Асан Серкебайұлы,
тоқта ойлайым. Асан, еге көргемен, айқайды көргемен. Қайырды? Әлемнің аузын түбінде. Ақ сені, Құдайым Аллам, ақша дейсі ме? Көп керек пекен сол насып сізге? Қайырды, құлық ақша, көп берсең тез берелер. Міне мен шығаяқ үшін болған ақшады етпей, үстімдегі киімлерді де шешіп, сосы құрқылдақларға оранып шықтым. Яханемнен кеткін келсе, етпейгі затың барым. Менім насып сізім, мұңайып тұр дейсі ме? Оға ақшады қайтып ет керейім екен аше. Кел атаңа қонақ, менім кәрібіме әкетті ақша. Мен асанымнан неге қызғанайым? Керегі тақым берейім та, Алла разы болғыр, тілеймен, әкетті. Мені яханемге тағдай берейік боласыма, қой онда бар алмас бар мен. Ля, Аллаң еғым, мен саға яханемге бар демеймен те, ауызың түбіне барып, асаныма ақшады бер де қайт. Ең яуымды вермесем мен онда. Кәрібімнің күні не болайықты? Оны білмеймен. Кел өлгілерің яның үшін, кел құлын құрманың болайым, сауапты. Тілім қышып, қайдан қайтқанды бұл қызға неге айттым дау? Сенің құтылып болайық туман, лебізе кесің. Біліп қой, барсам сен үшін бармайман, Серкебайдың ата қатері үшін барамын. Ай, Алла разы болсын саған. Ай, сау бол, бараяңды біліп тұр едім. Таңға демекенің шырайыңнан да көрініп тұр. Міне саған бір тұлық алтын, міне киімлер, киін тартын ма? Ля, ару киімлер өзіңі бір яру ерасады екен. Қала мынау белбауытты тағып қараш, атасының қамасында тағаш, беліңе тақ тартын ма? Асаныңның алдына асынып тағынып бараш, асаның бері яққа шықса, белкі оныңда киіндірсің. Киіндірер мен. Аше құрманың болайым, бар енді. Яқшы елға, сенде қызым, атан келсе, сүйінші тіле. Не сүйінсің, соны етер. Айлы үшін болған затқа бір инанып, бір инанмай, екі аяғы ер баспай, елға түсіп еңеді. Қызым ананасы үйде қаладылар. Біраз заманнан соң, аңшылап кеткен Серкебай да үйге қайтады. Сүйіншіге не берейіксінді? Қайыр ма? Қоразың емірт қалады ма? Сүйіншіге не берерсін, әртен бір соң асанымыз қайт келік. Үйің сөнмегір, не сөйлейді бі? Оннан әдем қайтпай тағын, имансыз. Сөйлей мен еді болса соны. Міне көрерсін қайтпаса, авай айташ, қайтсақты дя. Алжығаным сосы қыз. Бірде алжығаны ең. Әше сау әдем сондай затылар сөйлей тағаным. Ана дүниядан әдем қайтып ескесіме өміріңді? Ескен туыл, әлі көрген мен. Мен көп болмай бұлайдан шығып кетті. Әуіз білі, хидіне сөйлейділер сосылар ең. Яханемнен қайтқан әулешін сөйле-сөйле бізден шығып кетті. Пішесі болған затты барысынде тізіп айтады. Сабыр бол, ақасы. Сүйінсең де ішіңнен сүйін. Әлі көз тегісі болтырсың. Оннан да артта алдына қарамай, бұғады сой. Алладың игілігі мен ертін асаның сені құшақлар. Алла ярылға едің сен, асан мені құшақламастай. Оннан алдын қара албасылы сені құшақлаға еді. Қайдай бір қазынамды ялпайттың. Алты емшектің қызы, сеннен шығар не шықса да, бұға сой дейді ау. Тоқтаңыз, қышқырмаңыз, ауру үшіңізге. Бұл масқаралықты кімге де болсын айтқасыз ба сіз? Айтқан ең біз. Айтсаңыз тіліңізді кесермен, оны біреу есі өмірге серекеге. Қайсы яққа кетті со біреу, яханем түбіне түскір. Құбылаға қарап кетті. Қайтпасқа барғыр. Артынан кетіп, еркесін үзірмемен оның. Сіз үйден шықпаңыз, тіліңізді тыйыңыз. Тфу, нәлетлер. Енді әлі үшін артынан қуғанды істеді. Бұл Серкебай болар. Етсе, ол менің дүмбіжімді қияр. Әлі өтірмес ару. Қайтайым екен ау? Яр янында ямпейіп, су түйірмен тұр екен. Әлі үшін сонда кіреді де ясырнады. Сұлдырды менен ясырдым құтылайық дәмесі бар яу. Ей оғы, мен сені түйірменнің ішінен туыл, ердің ертіғынан, яханенің түбінен тауыш қарармын. Қорқпа сен. Өрмені өкіреді. Сол арады бұй ерге Серкебайды етеді. Қаратаға бұй аманды, зыртламада шықмында.
Астофирала, не бек қараңыды, бұл бос қалғаның іші. Ей, алсудыр, арулікпен шық. Алғаныңды берсең, мен сені берермен. Ол болмаса, қарзынамды тартып алып, басыңды да түрменнің екі тасын арасына салып, яншырман. Алюшың ет тесіктен шыққан қиын ма? Ол мысықта елісіп, түрменнің артына айланып шығып, Серкебайдың атына бір тұлық алтынында артып, мініп, еңеді. Иттен яратылған ит. Мынау мені де алдады еу. Алдады. Атлыдың артына яяу қуып болыр ма? Түннің бір ортасында яяулап, Серкебай үйіне кетеді. Еттің ме? Еттім, оның артынан еттім. Әлеушінің өзіне бергемен, өзіне. Неге, неге, неге екен білмейсі ме? Менің ұлым Асам, ана тақыл ерді яяу келейгім. Атқа мініп келсін деп бердім, Әлеушінің өзіне атымды. Солай бүгінгі де, бүгінші де, Серкебай мәмпішесі көзлерін ерек қаратып, үндемей бір зат сақлайдылар дейділер. Халтың сөзіне көре, олардың еткен масқаралықларын еш біреуді естпегендей көреді екенлер. Сөздің кімнің шыққанын кім білсін? Өлін айтты, шөп айтты, тығырып жүрген қамба айтты деп айтылады да. Бәлі елдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз Юсуф Сазаруковтың «Оны біреу естпесін» деп аталған ертеңісін. Ноғайымның тойы көп, қызды берген қыз алған. Сабан тойы оның бар, қара ерге ұсалған. Ey saban toy, saban toy, ata babadan kalan toy. Toylarımın ışığında aldı yolu algan toy. Ey saban toy, saban toy, ata anadan kalan toy. Toylarımın ışığında aldı yolu algan toy. Körge şırıp otursun, ak sakallar ataylar. Şerbet ışın bal yesin, katın kızlara baylar. Ey saban toy, saban toy, ata babadan kalan toy. Toylarımın ışını aldı yolu algan toy. Ey saban toy, saban toy, ata anadan kalan toy. Toylarımın ışını aldı yolu algan toy. Күрісін, текелері түйісін, майға пысы бауырсақ, мол қоқысын ейсін. Ей саван той, саван той, ата бабадан қалған той, тойларымның ішінде алды елді алған той. Ей саван той, саван той, ата анадан қалған той. Тойларымның ішінде алды елді алған той. Осын бүгін күніміз, ойын ойнап той тойлап. Қызлар яслар қарасын, бір-біріне бой бойлап. Ей саван той, саван той, ата бабадан қалған той. Тойларымның ішінде алды елді алған той. Ей саван той, саван той, ата анадан қалған той. Тойларымның ішінде алды елді алған той. Алды елді алған той. Ерте бұрын заманда Әділ яйық бұл
халқы яшаған асқар таудың янында байрамлары болғанда қазаны төгіліп қайнаған ат шабышы озғанда егітлері сайланған орда орда орадара орада шалған Ноғайда ойда рида орадара ордасы шалған орада Азов Қырым шөлінде шатырларын кен құрған Сигон Бештау елінде байрамлары болғанда қазанлар төгіліп қайнаған ат шабышы озғанда егітлері сайланған орда орда орадара орада шалған Ноғайда ойда рида орадара ордасы болған орада Батырлары қозғалса, яуды күлге аудырған. Элуанлары күрессе, бар келгені сұқланған. Байрамлары болғанда, қазаны төгіліп қайнаған. Ат шабышы озғанда, егітлері сайланған. Орда, орда, орадара, орада шалған Ноғайда. Орда, орда, орадара, ордасы шалған орада. Аулары ерласа, козден коз ясақтырған, биюшілері ойнаса, бармақ ұшын қадаған. Байрамлары болғанда, азанлар төгіліп қайнаған, ат шабышы озғанда, егітлері сайланған. Орда, орда, орадара, орада шалған Ноғайда, ойда рида орадара, ордасы шалған орада. Орда, орда, орадара, орада шалған Сонман, біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.